Verse ngingangeni ku message yami. Leli verse lithi ku Proverbs 22 verse 6. Ngicela ukufunda ku Passion Translation. Lithi, "Dedicate your children to God." And ngileni kwendile. "Dedicate your children to God and point them in the way they should go. And the values they've learned from you will be with them for life." Asengiphinde please. "Dedicate your children to God and point them in a way they should go. And the values they've learned from you will be with them for life." Hallelujah, bazalwane. Ngiyacela ke sale ngifunda namavesi lesitawusesakha kiyo ukukhuluma kwethu kwanamuhla. Ungama ngalokho abambadlwana sitashwamba kanye nje, ngeke sente koBhayibheli kuchaza iBhayibheli kakhulu la, sihlale sikhuluma nje impilo. Haleluya. Matthew 7 verse 13 and 14 uthi, "Ngenani ngelisango lelincane, ngoba lisango libanti nendlela ibanti leyisa ekubhujisweni, banyenti labangena ngalo, kepha lisango lincane nendlela incane leyisa." Nkosi yami, yabona Siswati, "Kepha lisango lincane nendlela incane leyisa ekuphileni, nebantfu labayitfolako bambalwa." Ngicela ukufundza ngesiNgisi, bazalwane. Nge-New Living Translation ithi, "You can enter God's kingdom only through the narrow gate." Awutshele makhelwane, ngithanda the narrow gate. The narrow gate. Yes. And kuthiwa-ke uyeva ukuthi you can enter God's kingdom only through the narrow gate. Siwa-ke, "The highway to hell is broad and its gate is wide for the many who choose that way. But the gate to life is very narrow and the road is difficult. Only a few find it." Asifundzele leli verse, bazalwane, sitawuse siyakhuluma egameni likaJesu. Ngitawucela ukuthi ngifunze incwadi yemaHebheru chapter 12 verse 1 and 2. Ithi, "Ngakho-ke njengoba situngeletwe sicumbi lesikhulu kangaka sabofakazi, asilahle konke lokusinzayo nesono lesigigelana njengelwandle, asigijime ngekuqinisela kulo mncintiswano losembi wethu. Emehlo ethu angesuki kuJesu, longumsunguli nemphelelisi wekukholwa kwethu. Ngenxa yekujabula lebekubekelwe Jesu, waqinisela ngekwetfwala siphambano, wangete walinaka hlazo laso, wahlala ngesekudla sesihlalo sebukhosi saNkulunkulu." Haleluya. Ngicela ke kufundza lelinye ku-Matthew chapter 7 verse 24 to 26. Lithi, building on a solid foundation. "Anyone who listens to my teaching and follow it is wise, like a person who builds a house on solid rock. Though the rain comes in torrents and the floodgates rise and the wind beats against that house, it won't collapse because it is built on bedrock. But anyone who hears my teaching and doesn't obey it is foolish, like a person who builds a house on sand. When the rains and the flood come and the winds beat against that house, it will collapse with a mighty crash." Hallelujah. Father, bless the reading of your word. In the mighty name of Jesus Christ. Khuluma ngelivi lakho, Nkosi. Ngalo, Nkosi, utawukhuluma ukuthi uyasicondzisa. Ngalo, Nkosi, utawukhuluma ukuthi uyasicorrecta. Ngalo, Nkosi, utawukhuluma ukuthi usondzela kuwe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, we give you the praise and the glory. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane la ekhaya. Sicale ngelivesi lelibelulo kuProverbs 22 verse 6. Lelithi manje ke, "Dedicate your children to God." Hallelujah, bazalwane. Yini lento leyo ibe lula? Point yami lecala ngifuna sikhulume ngalo, ngoba mina I'm testifying, ngifakaza ngime evini laba bekhulu. Le ngifuna sikhulume ngalo, ngifuna sikhulume about the gate of youth. Hallelujah. The gate of youth. Lokho ukuthi nibonile labebelambi kwethu labantu abasha ukuthi manje ke bemame ngetigungu tekwehlukana kwabo, Sunday school, ku-junior youth, but ngicela ke bese ngifaka mina i-youth lesibita ngithi ngema-young adults. Hallelujah, bazalwane. So ngifuna ke si-understand ukuthi manje when we talk about the gate of youth, nasikhuluma ngeligede, asikhulumi nje mhlawumbe ngesizini ukuthi manje-ke this is a season, or asikhulumi mhlawumbe ngento yokuthi nje mhlawumbe it is a passing moment, but nasikhuluma ukuthi manje-ke a Sunday school is a gate, kusho ukuthi manje-ke le stage, leso stage lesitathatha sikumikise to another level. Hallelujah. Kusho ukuthi manje-ke na usuka ku-Sunday school, uyatransita, uya kuphi manje? Uya ku-junior youth. Na usuka ku-junior youth, uyasuka futhi manje, uya kuphi manje? Futhi na usuka ku-youth, uyasuka manje futhi, uba kuphi manje? Ube na usuka kade kukhona uyazoyongena ku-gate of death. Sitawusende njani, bazalwane? Sife. Sonke stage sempilo sineligede. So now ngifuna sinake naligede la junior youth, la Sunday school kafisha, bese sikhuluma ngelindaba. Uyabona, njengoba lokubangaka baku-innocent stage, singasho ngemabombi sithi manje maybe from 0 to 11, ungathi le nombolo, but naka nje the gate from 0 to 11, labantu laba-innocent, into lebangiyo nguna into lebayibona lakhaya, into lebangiyo nguna into lebayibona around them. Nekugqoka kwabo yena nje kukancane, noma namhla sebakhona ukuthi nagqoka la, yena kahle kahle nekusengelo umukela into lathengelwe kumama wakhe noma ngubaba wakhe. Haleluya. Lo mfana ukuphi manje? Ku-innocent stage, ukhethelwa nguwe, and ke kule stage leso into langiyo and nento lataba ngiyo into kakhulu yi-foundation, because nangabe kule stage leyo lo mfana loyo angeke afundiswe kuthandaza, bese sifuna kumfuna kumfundisa, kumthatha, sifuna kumfundisa kuthandaza nasekaku-youth, kunento letaba yinkinga. Haleluya. But now kule stage leso mntwana nangabe atawufundza kuthandaza, athi amamazini yathi bengitshela umnikete umntwana from 0, noma ungamisa ku-6 years, ngasengiyakuphi base lento le bayifakela kuye, ayiyuki iphunga, noma ungagiza kanganani, uzile kanganani, lama-values lebewafakile angeke zenze njani manje aphume. So then now bese kuba negate, ngoba ngifuna sibambe isikhathi, bese kuba neligede le-junior. I-junior yabo, so uyaqala nomntwana wena njani, uyazi-discover. So uyaqala manje wento ema-preferences, so uyaqala manje uyakubona ukuthi manje hayi, yini ngase ngiyaqala ngibambisisa, yini ngase ngiyaqala ngibambani manje bangibhuti. Now so uyaqala futhi ama-decisions akhe abakhona, and so uyaqala wena njani manje, so uyaqala uyakhona ku-decide ukuthi manje hayi ba, sengingakwenda na, sengingakwenda na, and ama-decisions lawathatha wona lapho adetermine ukuthi uyakuphi futhi utawuba yini. Haleluya. Sikhona kodwa endlini? Amen. Singaweve khona uNkulunkulu egameni likaJesu. Thank you, Lord Jesus. Buka, and nakasuka lapho uyahamba, uya kuyuthi, nakafika kuyuthi lapho-ke into lasaba ngiyo seyi-result nakulabe ngiko ka-Sunday school, kwaba ngiko ka-junior youth. Nasafike ukuthi nyalo so-decide i-destiny. Destinies are founded ku-youth stage. Ngiko nje ngifuna ukukhuluma ngami ukuthi where did I meet this stage, and bese nginiketa a word of advice. We pray to these young people. Hallelujah. And naku into leneka ukhanza ukuthi nasafika nomuntu kuyiwe, siyaqala ke lapho uba independent. All these two stages ngema-dependent stages. Udependile kubatali bakhe, udependile for everything, but nyama sekuyakuthi uyaqala kanjani uba independent. So yasho ukuthi manje hayi, ngingakudla lokhu, ngete ngakudla lokhu. So yaqala manje naye uyabona ukuthi manje into lengifuna kuba ngiyo mina unayo. Haleluya. And nyama so yaqala ukuthi manje uyathi mina kahle kahle I've got a destiny, I've got a purpose to attain. Haleluya. But now kube ngifuna siku-understand Jesus, kuwo onke lama stages labantwana, they are facing the same storms, they are facing the same challenges, they are facing even etinhlobo letifacwa even nangesibazana. But uyabona lama stages lebafacea ukuthi bancane, ngiko nje lokhu ngifuna ukuthi sikwente njani, sikudemonstrate ukuthi kwentekani nangabe ku-youth stage, uphinde kwenteke nangabe mhlawumbe uyathi yini letimo letiba around you, bese wena wenzani. Ngicela sibekise ngoba ngiyasaza kuyafuna esingabe sitobekisa. Ngiyayisa itenoko, ngihamba kahle, bazalwane. Yakhaliseki ngawuthatha wena ube la khasi. Yalikwakheliseki umsala. Jesus, uyalisoqala. Funa sakhe isithombe lesitawubonakala. Uyalisoqala la sawubheka lelo sithombe. Okay, ngicela nje. Baba hamba nantanga. Ebazalwane, thaleni mzalwane. Mzalwane. Niyababona labantu lokubahle kanje. Kukanje le mpilo yabo. They are surrounded. This thing in the Bible, we are surrounded by so a great cloud of witness. But now, this the evil genius, Satan, is the ruler of the world. Satan ngumbusi wani? Umntwana nakadlala, umntwana naka Sunday school, umntwana nakaya esikolweni, nakaya enyuvesi. Lo mntwana loyo unjani? Usurrounded. And nangabe ala ngifanele ukusibambela, nangabe ala, ngiyabona sitawuhlola ku-Sunday school ngemabongo. Kunento lethu basurroundile ngenye into ngekifo lezo sitawubekisa usurrounde igwayi utangitshela ngibuyela kuwo esasangitshela usurrounde igwayi wasurroundwa isango wasurroundwa tshwala wasurroundwa i-gangsterism wasurroundwa abafana asiswele manje kuyibombatana wasurroundwa abafana wasurroundwa i-lesbianism wasurroundwa i-gay ngabe ngiseta akusiyo i-demonstration and we will cancel it nangabungeva bambana ntana kepha uthi usurroundwe yini ngiyambona khona cha Jesus. Joanne. Gangsterism. Bafana. Nabafana. Bafana. Nani bafana nje ufuna ngiyobe Bafana. Lesbianism, lesbianism. Lesbian yini ngoba It's when a girl acts like a A girl acts like a boy. Child that. Hey, hey, Jesus. Yini ngoba bachazela abantu. Asithi-ke malula, asithi manje-ke ngumfana ekuthisa kwentombazana. Asisho njalo yabo. Wonke mnakatana nabadala lo mfana nabethi umfana emhlabeni. Lo mfana nawumletha utafika khansele imo lethu. And nakafika emhlabeni njengoba msana hamba esikolweni ngesinaka esikolweni uya lapha esikolweni lapha thishela wena. Nalo esikolweni nihamba naye hamba esikolweni. Yebo uhambe kancane ningajaheli intwana nijahele. Niyesenta kude. Ngifuna le demonstration lena isingene. And that is why youngsters tintfo lesihlangane nato letishayile atikho khashane tikule tintfo leti. Lana nje mane shode kusho sexual immorality. Kwashoda i-pornography. Asesiwevele. No, livakele bazalwa li-practical. Livakele linjani? I-practical. Li-practical. Letimo letisurroundile, letisurrounda. Now, and letimo letithi leBhayibheli manje-ke nawudalwa lethu emhlabeni udeliphe khona bese nasathane uyeta. Sathane kutele kutowena towena abulale abhubhise. Hamba kancane sifike esikolweni. Ungahamba njani naleti? Uyedeskile, use-creche, uyabona usurroundwe. Hey madoda, my God and my Father. Lalelani phela lo mfana esontweni. La esontweni uyabona usurroundwe. Lo walasontweni akuyawabi leti lasontweni. Engasemphise, ebazalwane. Leti koleta 13 manje. Na umfuma esitolo. Tihamba naye. Awukuthi makhelwane thanda ubanjwe yini. Thanda inkulu kuhlupha. Thanda buka ngiyabona ngabe userious. Thanda kuphi inkinga yakho. Ebazalwane. Ivangeli. And nasizokhuluma about a victorious Christian living bazalwane. Nasithi manje-ke Jesu wasifela. Nasithi manje-ke Sathane lihlazo lakhe kwathelwa ngalo esiphambanweni. Sisho ukuthi letintfo leti letisarawundile tonke Nkulunkulu leti watehlulekisa ngemandla engati, tonke letintfo leti watehlulekisa ngemandla esiphambano. Ngingachazela lokuthi pho yini wena tigijimisa njengoba nami tangigijimisa futhi takulanza esontweni, because there's a difference being in church and being in Christ. Listen, Bible, if a man be in Christ, he becomes a new creation. Alikasho ukuthi if a man be in church, alikasho ukuthi if a man be in praise team, alikasho ukuthi if a man be tintfo letikahle leto. Kufuna letintfo leto kube ngema-results of salvation. Kufuna ukuthi ngenxa yetokolo lesoyakhulwa, you are beginning to serve, but ungacabangi ukuthi letintfo leto titakusindzisa. Haleluya. Phinde ujike ekhaya sisonambe lapho manibuyelana ekhaya. Eish, Nkosi Jesu. Nabalabo tantiyaba. Amncane lo mntwana angaka. Lo kangaka labantwana, they are surrounded by these things ebazalwane. Ti-real. And nakahamba, lalela. Nakangaka, ngikhuluma ngithi Sunday school. Nakangaka kunento ke lo mntwana lo. I-protection yakhe ayikho kuye. Lo Sunday school, i-protection yakhe ayikho kubani? Kuye. That is why it is very dangerous kuletha umntwana ongakholwa emhlabeni. And thina lesilimele silimele ukuthi basitele bashiye. Oh my God and my Father. And wona abantwana bashiya noma bangibeka kagogo, ngakhuliswa ngugogo. Bahamba make wasebenza le, wahamba wasebenza le. Uyabona lo kangaka letintfo lokuqala ngisiteyile ngisakhumbula mina. Jesus. Ebazali, yabona ngaye ukuthi mina manje sibe honest. Utawumangala. One of us landlini. Ngalelinye ilanga Jesu ufananisa namake wabo walahlekelwa likhoyini. Leli khoyini belilahleke kuphi, bazalwane? And wathi nakalifuna Jesu bekuqala i-attenda, wa-attenda i-darkness. Wacela wathi manje ngibekuqala nalifuna likhoyini leli, I will turn on what? The light. Before ngifune, why? Because God's word is light. Nasekuqaleni, in the beginning, uNkulunkulu nakatodala lithi iBhayibheli manje, in the beginning the earth was dark, without form, it was void. But uNkulunkulu akazange adile ne-formlessness kuqala, akazange adile ne-shapelessness kuqala, wadila nani? Ne-darkness. Wathi nakasuka nje wathi, "Let there be light." Hallelujah. Oh my God and my Father. Uyabona la ibona ibona leveni lakamoya lokwenteka nje. There are things kunema-territorial spirit kule city. Mbabane. Kunema-territorial spirit, and if are not territorial commanders, sitawubona abantu abehluka kunayibonayo. Utawanza emaBenjamin indebele. If ema-Christians angeke athathe iposition yabo, kunetitaladi lengeke tihambe bakhona. Titabe tithethwe over i-kingdom of darkness. Kunema-hour lengeke niwahambe atabe athethwe over i-kingdom of darkness. And le nto leyo batabe bayende through what? Batabe bayende through youngsters. Lithi iBhayibheli umuntu omusha ngumcibisholo esandleni selichawe. Manje Sathane uthi ufuna babe ngumcibisholo esandleni sakhe. That is why kunema-cities letathi siyahamba ngabo leveni sikhanzela ukuthi sibagcobe lo ndawo. Bathi manje ngiyathengisa ngibuka phinza sulile. Lalelani, lalelani. Labantu Sathane labafunako bantu labalandlini yekhona. Labantu ekumele ba-experience le nto lena bantu labangubazalwane. And nasikhuluma ngalo mfana lo, ngalo bantwana la, sikhuluma about the root of the church. Sikhuluma about the future of the church. Sikhuluma about the future of this community. Sikhuluma about the future of the country, the future of the world. Libanaba, that is why ke Sathane nanaba umlomusha uthatha i-generation. And ngicela sikhumbule la. Uyabona? Sathane wabona ukuthi ngeke alikhona elile ngalekhaya. Senimile. Nakafuna ku-attack livangeli, the continuity yelivangeli. Wathi manje angiyekele lasebahambile. Into lekufuna ngiyende kufuna ukuthi kungabi nebaton. Kufuna sina kuhamba abantu abadzala bese kusala kuba bhede isitukulwane lesikholwa. Because into yekholwa, it's a relay. You pass it on from one generation to you pass it on. Manje Sathane uthi nyalo into lekufuna yene kufuna abantu abazalana bahambe. Ube bhede wakha a rebellious generation. And now wathi uyayibuka le generation eqhamuke after COVID, after unrest, uyabona Sathane kule nto afuna kuya. Bithi ujika manje uye esikolweni imnazi, ujika ngathi kanjani. Oh, Shanto Command. Uyabona hamba lapho nje kanje. Uyabona ngiva ngiyabilelana ngekhathi. Ngiva ngiyabilelana ngekhathi because one of us is struggling with one of these things. And buka now sekuthiyama ekuthiyama umntwana kanjani. Uyabona ngingibaba wakho. Sekuthiyama manje ngibale ngaba ngifakelayo Nkosi yami. Hey, ngiyamsaba. Hey, Jesus. Uyabona ke ya. Sesiyaqala silethe umntwana emhlabeni. Lo mntwana nakahamba esikolweni, hamba esikolweni. Nakahamba hamba kancane, nakahamba. Ngubani igama lakhe? Enomusa. Enomusa wakho. Amthetho. Silethe Enomusa Mthetho emhlabeni. Sesiyaqala siyabamba nakahamba esikolweni. Father, in the name of Jesus. Siyavumelana. Enomusa ngumntwana wakho. Enomusa ngecebo lakho. Angeke zemuke kulo mhlaba lo. Angeke aze akhukhuleke. Angeke aze ashe. Egameni likaJesu Kristu uvikelekile. We declare Psalm 91 tikwalempilo. Bazalwane, this is practical. Into le yenziwako. And naningayenti le nto le, lo mfana lona will be colonized. Lo. Nangicetha sekudeclare wena mama Bayethe Nkosi, wehlukile Jehova, kude longalinganiswa nawe. Namhla Nkosi sibita Enomusa, singcwelisa engatini yakho kuto tonke tindlela lakatawuhamba khona. Kude Nkosi lokutangehlula egameni likaJesu, wena Sathana unasabelo etikwempilo yaNomusa. Shayela uNkulunkulu tandla bazalwane. Wathi angibuke make baba. Nangakuyatshele siyakwenda indoko nabantwana babo. Bazalwane, kufuna siphendule. Siyakwenda indoko. Nakahamba esikolweni siyamlonja yini? Ngoba lo mntwana usawuhlangana nelwandle, usawuhlangana neJordan. Nakafika edeskini uhlangana neJordan. Nakafika Nkosi Jesu. Lalelani bazalwane. Nasekadikilelile uyambona ukuthi akakhona Jesu bazalwane wathathelwa umntwana. Ayinkosi Jesu uNkulunkulu emhlabeni. Lalelani bazalwane. Wathathelwe kwafika livi kuJoseph. Lathi manje yona Herod ufuna ukumbulala lo mfana. Escape. Ngoba Jesu bengakhona ukuthi balekela kangaka. Ngalesikhathi ungamthandazeli umfana. Usuke wena umnikela esandleni saSathane. Ngalesikhathi ungemi uthi manje ke I'm standing at the gate. Usuke ubona wena njani bazalwane? Kunemawunzi lokukhulu isibadaliswa Adonai. Yena ngathi ngiyethuka nje kunemama ngibona lo mntwana sangena ngekhona. Bese ngisemanje, how is your private prayer life? How is your private reading life? Vele kahle kahle ukhona yini umntwana lo schedule? Buka nakakhula lo mntwana. Asambe ke manje. Asesende ke manje sesende aso sonke bese ngisanda school uyaqala ke manje ngoba ngijikele. Bheka ujikele ekhaya. Bamba. So ukhulile ujunior yini? Athi ke nini letinto bazalwane? Kakhweshi. Athi kahambi. Athi yuke tihambe letinto leti. Tikhona. Nyalo sowukhulile ukujunior yini? Angisho siqale sabambana na nina wakho. Sadeclare. Nyalo ke sekunento lekhona. Abajunior yini? Sesingasho according to the kingdom of God. Kuthi wena une responsibility now to choose life or death. Uthi uNkulunkulu hey nyalo ngiyabeka empikweni. Ngibeka ini? Kufa nani? Ngibeka siqalekiso nani? Esibusiso. Yena njani ke wena? Nyalo. Nyalo lwana kunetinto letentekile ke manje. Uyabona sithandaza. Khale sithandazela elomusa. Bambanani. Yabona njengoba nibambene. Nasithandaza lethi ngeyekelana. Asho siyadeclare in the name of Jesus. Salile la. Yabona lethi ngote entathu. Siyayekelana. Lokuyekelana akusho ukuthi seduze, akusho ukuthi akusekho. Nakahamba sisi uya in one of those things. Nakahamba uya in one of those things. Nakahamba uya in one of those things. Mane thina as we pray. Lithi leBhayibheli kuPsalm 34 verse 7, ngithatha i-Message translation, lithi manje-ke while we pray, God put a circle of angels around only while we Pray. And the moment we pray, God put a circle of protection. The moment we pray, God put a circle of what? Letintfo athi esikolweni babona ukuthi uhamba lapho. Uhamba lapho phela kuwa. Angeke bambani yakho. Lokuthi kanjena kusho ukuthi setiluze i-power to operate overhead. Mane kona tinjani manje? Mane umthandazo welibandla, umthandazo lo wentiwa abantu laba uthi Jesu wavumelana abantu ababili emhlabeni but this is illegal. Even in heaven it will be declared illegal. Whatsoever will legalize la mhlabeni nasezulwini kunjalo. Nangabe siyavumelana utawusho ukuthi letha sivume insana utiwa lomtimbane. Asibavumi bafana tiwa lomtimbane. No pornographic addiction tiwa lomtimbane. Kukude and it shall be so. But if we are silent, we think that the devil is silent, forget. The devil is praying. The devil is declaring. Kuthi laba ngebani. Now, naseka Sunday school, naseka Sunday school. La asona junior. Ngiyabona sekufuna lesisi. Wabenza ngiyabenza kuze le nto lethu singa-operate. Sekufuna into ekucala umukele Jesu. Yeah. Asobonga khona kumukela. Ngoba usengafika ku-age ye-decision. Nyalo sofike ku-age yamanje. Decision. So wena njani manje you accept Jesus. And then asomukela Jesu inkosi nomsisi ophila kwami. Lalela. Now you begin to pray. Yabo asothandaza. Thandaza. Hey, thandaza, thandaza, sibambele. Thandaza Usikhulule lapha. Yeah. Nkosi. Thandazela Nkosi umoya lomubi ngolofana. Yes. Moya wetsango Jesus. nemoya wepornography. Nkosi ngiyayiphazisa ingadi yakho Nkosi ngiyayixosha le moya lemibi Nkosi. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Shayela uNkulunkulu tanga. So powerful, notakhuluma tintfo letinkulu ongazibheki kahle. This is practical. Down to earth, day to day activities of life. Uyabona vele sikhathi declare lokho. Declare phela uyabona noyisango yakhwesha kanjani. Declare lentini. Declare. uNkulunkulu ngiyathandaza ngeke ngidibide. Nkulunkulu ngiyathandaza Nkosi ngixoshe insango ngiyayixosha bafana Ubabuke la. ngiyayixosha ipornography ngiyaxosha nema-lesbian Jesus. ngixosha nemantombazana Declare uyabona leti ngiyayixosha igwayi Uyabona leti. ngiyayixosha i-gangsterism Yebo nombolo 20 manje. Kusele manje. Uye. ngiyayixosha i-gay Yebo yebo ngikhomba ngomfana nje. Uga uyakubona kusele nya. The moment I declare tiyakhwesha leti. Now akusho sike setimfole manje nyalo seti far away. Asesibayibhele nibhange baba. Nyalo nangabe ukujunior nangabe ukujunior ukuyuthi nyalo sengisho bhakana for the sake of time. Nangabe ukujunior ukuyuthi. So athekhe kwayo. So athekwe bafana. Uyathi it's your responsibility. Because wena awadeclare leti leti away. Angithi bekumele wena nyalo leti leti ngabona njani manje uyadeclare ukuthi adikhweshe kuwe egameni likaJesu. Yeah. Now sekumele ngithi mina do you pray as a young person? And if your life is under serious attack as a young person, so landlini, asengibale awubhuti ulungele wena, awubhuti ugijinyiswa amadindlovu, awubhuti ubhukusha edakeni lemanangcolile. Into lentekayo. Nangabe nje ula. Your destiny is under serious attack. You see the Bible, when you are on your walk to your purpose, the devil will send people. Awutshela makhelwane time the devil will send people. Do you know ukuthi there are friends that are hand sent in your life? Kunabangani bakho bathunyelwe zihogo, they are anointed from the pit of hell. Nibhizi neyisisi. Tihogo tiyachawula. Yo. If your destiny is under serious attack, look around you. Your closest friends defines where you are going. Lithi the Bible ubusisiwe umuntu longahambi, nalongemi, nalongahlali, nalababhukuda. Nangabe ubusisiwe umuntu longahambi, longemi, nalongahlali, kusho ukuthi uqalekisiwe umuntu lohambako, eme, ahlale nalababhukuda. Bazalwane, ngicela kusho, young people, there is a blessing by association and there is a curse by association. There is a blessing loyithola because you rub shoulders with man God. The grace of God that is upon you will follow you. By association, the Elisha and Elijah anointing, you associate, it rubs to you. There is a curse. Ungumvulo omusha manje, bayayibhema le hambo, ngiyakwakuphela nje. Kathi wabhema noma ngabe sengayicala. Even lemimoya uyibhema. Hawu, bayabathanda abafana. All my friends are dating. Sisibile nje ngeke. Yuwena. Lithi iBhayibheli lotihlanganisa bemunye nengwadla. Umoya munye nayo. Angiphindze. IBhayibheli limnandzi iBhayibheli. Lotihlanganisa nani, bazalwane? Unjani yena? Unjani bese ngichaza kunokuthi lotihlanganisa abe munye naKristu. Oh my God and my Father. Lo loyo is engrafted into the supernatural. Lo loyo will absorb the supernatural. Ngoba lithi iBhayibheli, "Remain in me and my words remain in you and you shall ask." You don't just ask. The first thing you do is to do what, bazalwane? Remain. Psalm 91. Uthi manje ke, only if you abide in the secret place under the wings of the Most High God. Wena ke tonke letintfo leti angeke tize tente njani? Tikwehlule. Batawufa ngala, manje bazalwane siyathanda lokuthi manje ke batawufa 10,000 on my right, 10,000 on my left. Ngitawubuka nje kuyadlala. Titakushaya phasi if you do not remain in the secret place. There is a condition. The condition is remain in the secret place. Let me declare this: God is resurrecting your dead prayer life, Amen. your dead private reading life. Setikashane ke letintfo leti. Setilapha, angisho uyatidikilera away. Setilapha khashana and then now you walk. Buka. Because of letintfo leti setilapha khashana, uyaqhubeka uyakhula enkosini uhlanganekile. Unesikhathi sakho as a young person. Ngakho intfo leyangenta ngema. Because ushayela umuntu obuye ejele. Ngakutshela ukuthi ngentani. Ngiyalo 15 minutes sithandaza. Ngibuye lalela ngathi nangisindziswa intfo lengayenta yekucala ngahlala le. Ngathi nangihlala naleli ngakho uNkulunkulu langitransform embi kwakhe letiboshwa. Langiguqula embi kwetiboshwa. Langiguqula ababuke bonke. Bengenda nje mina was opening the way. Opening. Listen to the Bible ke bona sithi, as we behold with our unveiled face, as we behold the way like in the mirror, we are being transformed. We are being transformed. Lalela, kunalaa demon leli lekungabuki leli. Kuyathi kwentekani? Ebazalwane, kubuka le ncwadi lena akusiko suku njengoba sicabanga. Yi-attack. Ebazalwane, kuvula le ncwadi la usuyayivula nje i-attack ungeva la kuhamba ufunda iBhayibheli private wangisita uchaze lutho. Ukuthi usuyachaza sekuba into ekulala abazalwane. Adle, ageze, bese ubheka into lapha embhedeni. Hani ngilethele iBhayibheli lami. Ngoba sotshekile lapho lokhayisile. 15 minutes omkhanzeni nje. Kuyakwenzeka ukuthi uthi uhleli. Babona kanjani? Uthi uhleli. Lalela kufuna ukhulume uthi manje ke moya wokulala, spirit of slumber. You are not in me. You are the akusiko lula bazalwane. That is why nangabe utaba ne-anti-education spirit, nathi uyadadisha nje ungumfundi usesibhale history kusasa, nathi nje uba serious ngayo. Bona bese uthi hayi ngiyayibona ngabo-12 asengilalala. Kuphelile. Kuphelile. Lithi libhayibheli kuProverbs sithi manje-ke wena vila nzima. Ashaye uNkulunkulu tandla bazalwane sebenzisa. Wena vila nzima, wena kutelatela. Sale kutelatela. Azokwenza bacabanga ukuthi ubakela sifuna ibhayibheli wena. Usina ufunza nje vele uthi jela amandola zema. Hey yazi yaba ngalalela. Uqalulwe. Kusho yenze ukuthi engeke akulali. Ngithe ngiyayifunza yonke lama verses lawa from 1 to 10. Uthi usibize kuthiwa when the covenant before you open this book. Moses wahlala naNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu yebo sisibhala. Wabhala Moses. Lebe kakubhala Moses bekenda njani bazalwane beka And Moses because of lamagama lebekakhulunywa nguNkulunkulu awabhala. Lamagama asuka kule ncwadi asekhetha kuphi ebusweni bakhe. Wathi ubuyela lapha phasi kulabantu. Bathi bambuka. Wangabukeki. Lithi iBhayibheli bekangathi Moses ugcwele inkathelo young people ngicela ukungitshela. Kuhlala 5 minutes nale ncwadi le. Beholding this book for 5 minutes. Ngiyakutshela kusilo lide is not time wasting. You are investing to eternity. You are investing in your destiny ngekuvula le ncwadi le. Hallelujah. And uyabona ukuthi manje ke if ngiyakhona ukuvula le ncwadi le kusho ukuthi manje ke the word is prevailing in my life. And if the word is prevailing, no gangsterism, no substance abuse, no pornography, no what will prevail in my life because God is prevailing. But if kude live laNkulunkulu eliprevaila emntwini lomusha, lalela nakusini. Yiko letitawenteka. Tonke letintfo leti titawenta titawuprevaila in your life. And tonke titawenta njani? Titaweyisa. And ngiko-ke namuhla kunento lente sengahlala phansi. Thank you so much. Bese sibashayele intandla ukuthi yini le yenteka buka futhi. This is what happened namkhulu ngoba sikhuluma about the gates e Sunday school junior youth. Into le yenteka empilweni yami ngetsiwa ngeligama ngasithatha kuthiwa ligama kufana nempilo lenhle. Uyaliva legama? Lihle phela ligama leli. Oh, oh. Lihle igama libani? Mpilo lenhle. Empela lebengiwathi ukuthi kuhle ngami leli gama esikolweni. Bangibona apostoli. Bengathi siyini lenhle ngami Eligama. Kwamele sathi that was prophetic. Ligama lakho is a prophecy. Ligama lakho is a prayer by your parent. Nangabe ungathi boye babu. Uthi tungibale verses. Enomusa. Enomusa. Lebazo nisho ukuthi lo waqagela nje wathi bathi ngibathi. Yes, enomusa. Elalela. Kwabita ukuthi manje ke angene kuprogram yaNkulunkulu kunalo muntu la. Bese ukhuluma a prophetic word. Inkosi ayibe nemusa. Wadeclare wakuthandaza. Lalela igama lakho express. Wanalethile kungaba impilo lethu ngahamba ngaye esikolweni vele nangingafuna kuba nempilo lenhle emaqinisa baba. Usibonile uyibonile le sketch basekuthela exactly my life. Ngahamba ngaye esikolweni nangifika esikolweni ngiyaphasa ngiphasa position 1. Angikwazi ngaphasa position 1. Ngeniswe primary ngiyofika form 1. So ngiphasa ko position 1. Impilo le into ebangiphe yona uNkulunkulu kuba smart. Abemphi intelligence. Buka mane mina ngakhohlwa ukuthi lokhu ngake adeclare isibusiso nasathane uyeta utele kutoweba lesibusiso that is declared over my life. And the way ngasina form 2 ngina 14 years 2012 ngaqala esikolweni ngabheka. Ethanda waqala wabheka futhi. Tshalo la kele, tshalo hey tshalo. Waqala washisa. Waqala washisa. Lalela ngisho mina ukuthi ngihamba ngesitayela. Ngisho mina ukuthi ngihamba le wave, ngihamba le fashion. Uyachisa, uyachisa. Lalela msitemile nangabe destiny yakho under serious attack, the devil will send people in your life. One in the form of friends. Two in the form of girlfriends and boyfriends, and three in the form of substances. Hey, uyabona nje nakabula sebake bakuyena basimanje I love you. Nawe uhamba phela sikhuphe international home. Cela kuhlebele. Your destiny is under serious attack. If you are in a false, toxic, premature relationship as a young person, angikhulumi kusembabane lana kusesilungile bengisuka levuzele emakhaya, but angisho. If you are in an immature, toxic, false relationship, your destiny is under serious attack. Uyayibona nje la. And lithi eBhayibheli, offer your body as a living sacrifice. And lastly, lithi manje that is your reasonable form of worship. Eastern version, that is your true worship. Buka. Kuyenteka sisathane manje ke lo mtimba wakho. Before I preach, ungase ungapotoka. Thanda uyapotoka. Tshela bakhona thanda umtimba lo ufuna kubanjwa. Khona lo sena shemoyela kwendeke ufuna kubanjwa no wami lenye imali. Hey, lo mtimba lo ufuna kubanjwa. Uthi uNkulunkulu unikele kuye njengemhlatshelo lophilayo. Nje kahle you don't qualify to preach, you don't qualify to worship. I-worship mbambambamba is not a song. It is an attitude. It is a position towards God. Uyabona nje if you worship kanti upototeka kaningi. Hey, we are entertained. We are entertaining us. We are not truly worshiping. Buka ke bazalwane. Ngaqala ngabheka. Ngaqala bangibona lasikoleni bangibona sengihamba nje ngalamajala siyajika jika. Kuthiwa naye woke. Ebabeka. Usenza kwayibona leyo. Ikhona leyo. Ungasini nje la sifumene na justice sithatha umnikelo ubone liya ngale. Lalela, lalela, lalela. Lithi iBhayibheli there is a walk of a Christian. Mina ke ngiyaye ngithi and there is a dress code of a Christian. Ngithi there is a talk of a Christian. And that equals to the lifestyle of a Christian. The way you dress, iyasitshela ukuthi uya, the way you walk. Ngeke manje Prime Minister dokotela omkhulu lo grade 7 lo form 1 losaqalile. Nobona amajala enyukela la afika performer. Nobona bengabajala. Bathi kusuke manje sowena. Abantu abajala ungatshela. And asinangitshela. Ngaqhubeka ngatshela. Le nto kanjalo ehloko. Bekuqala sathane la yena wasushintsha igama lakho. Leli mpilo lenhle base bathi lasikoleni ngikhuza. From mpilo lenhle to bani? If bakubita ngeligama la ndlela longazange wethiwe batali bakho, your identity is under serious attack. Asemphile. If la ndlela bakubita ngeligama longazange wethiwe ngabatali bakho, strategy sasathane is to change what is true. Strategy sasathane is to even edit asuse nje. Uyathi mina babetha abe mbuzi. Tosofika lapha esikoleni ufuna ukuba umseshi. Bakwenze kahle bathi bakwehle kahle bathi manje ngidumile. Kuseduration kwethu seduration. Nathi sesengile, nathi sesengile ukuthi manje nasibele nasontweni. Uze utokhona kushanyela ngoba sikuphethe nga-duration ngoba awusadiva kahle wena. The strategy of the enemy lekade awushaya lomusha lekhaya ma. Ubovuka ukuthi ngigama losoliva athibita ngalo. Ubuke le exercise. Le exercise dakhanza libhaliwe. Ngoba mina nje nami bekabhaliwe mpilo lenhle Kevin ma. But ngathi nasengiqala manje ngiba review sengifuna i-doctrine yekumnyama ngase sengifaka Khusta lapha ngase sengiyamnanatela Khusta the aggressor ngase ngiyamnanatela phela vele futhi sengikhusta and nase ngikhusta I have to walk like I have to do things like a Khusta ema ngoba ngamanje ngibona uyangizuma musi nangangizuma kahle ungayibona into ekhuluma ngayo. For the sake of time, bazalwane, nangangibuka kahle ungayibona igada laleli ke Nkosi Jesu wangasina ngiyajula. Nangangizuma kahle ungabona John, nangangizuma kahle ungabona emadzandzana. Lalela. Noma ungagcoka umakeup kanganani, bese uthi esontweni nawuzumeka kahle iyabonakala. Asesiweyile basabe iyabona, noma nje ungathi nakunje wente konke, iyabonakala. That is why le nkatimlo yaNkulunkulu akudinga usibekele ne-presence ne-power, akudinga usibekele, iyabonakala nje ukuthi manje lo muntu is walking in the light. Uyatibonakalela sengathi baba nomphefumulo ngashintsha athi yabona mina angisile amajala amahle bese kusesitembulu mina akusile amajala nakhamba usinalilanga angisimuku wami ngeke uNkulunkulu wami akuhloniphele. Ngiyesizwa nje kulula ukuthi ungihloniphe senje sikhulu wami, Nkosi yami. Uyabona, uNkulunkulu wami bathi siyona bazalwane, haleluya, shayele mntaza uNkulunkulu bathi. Manje-ke kule ngoma lengiyo, kule ngoma lengiyo ba. Imagine ke manje sengifake igada kule kona. Leliso selibomvu. Lo mlomo selithanda. Somnyama. And then now I begin to walk. Tingigagadile, tingibagadile. Bese nalo mlomo umnyama khulu. Sengiyahamba. Uzothi kunjani? Uyabona mntaka wesilisa. Nanta nje kungathi sihlangana. Wena kwakho na angeke ngize ngibambe lokho kwakho. Sinake. Bazalwane, I'm talking practical experience. I'm talking practical experience. Why? Because mina ngikhulumbe kumnyama. Ngayenta le. Ngathi ngento ngathuka ngathi naka form 3 ngina 14 years ngiqala kubheka. Naka form 3 2013 ngajoyina i-gangsterism ngaba 28. Ngalabo sothi ngijoyina i-kingdom yobumnyama. Asengikhulume. This is Babylon system. And i-Babylon system according to Daniel chapter 1 manje ngiyaseshastra. Angilikhulume leli verse. Lithi leli verse uyathi Nebuchadnezzar nendvuna yakhe Ashpenaz wathi ngicela ke ngale ndlu yama-Israyeli ufike ungifunele nani ihlobo lebantu. Walisho ihlobo labantu wathi bantu labasha. Awuthi bantu labasha. Yabo leyo i-cream category yebantu sathane labafunako in the last days. Nebuchadnezzar is a type of devil, is a type of Satan that is masquerading around. Ifuna nje ukuthi manje who can I devour amongst you? Wathi manje ke lana nina lalela ngicela ukunitshela kuba musha is a golden age. Kuba mncane Sunday school, kuba mncane is a what? Golden age. Empeleni hayi kabi mhlawumbe abadala siyayifuna le wisdom of grey hair. Jesu according to me was a young man. The disciples according to me uyabona bekubantu labasha. Why? Uze uthi John ngalenye ilanga manje ngiyabhala ke manje ngibhalela nemithi insizwa lenjani manje bekunemali. Uthi ke Nebuchadnezzar lokhu sesibehlulile yani kule ndima yini Israel sive saNkulunkulu lesikhethiwe. Uthatha la ngifuna tonke letive ngifuna bathathe ngale endlini yaNkulunkulu. Wathi ngifune lahlobo nami ba. Wathi ababe basha. Wase uthi ababe bahle. Ithani bahle. Batshela ngathi umuhle wena. Utshelwa ngubani futhi? Lalela. If umusha Sathane uyakufuna. If umuhle Sathane uyakufuna. Lithi ke leli manje ke bese labantu laba lengibafunayo baba nelwati. Athi le ngishele thina ngelwati bese lithi babe nengqondo lekhaliphile. Bese lithi manje labalungele kusebenza esigodlweni senkosi. Balungele lokuhle lobu lokubona lapha esitaladini. Lo akazange lo mpavili waqala khona. Lokuhle lokubona lapha esitaladini waqala kancane lokuba ne-boyfriend. Angamnedisa abangu-3. Angamnedisa abangu-6. Washo wasangithenisa ngami. Lo muntu bekumele ngabe ngasha le beauty le. Bekumele ngabe ngasha lokuma lapha emnyango athi my brother how are you? Afasina ngiyakhe ngiyakutshela mina futhi umuntu kahle athi my brother how are you? Usina ungena, usina kwendlula lapha ungakhona. Uthi umbuka lapha emnyango lapha emagedeni. Slow. Uthi uSunday wethu utelelo sisi kanti babegama ubheke livesi lesinzile. Uthi uhlala lapha sathi manje ke Jesu uyasinzisa. Wena bowuthenge takho tiko but likubambe kuvame. Kahle kahle i-beauty yakho bekumele ukuthi manje ke i-glorify uNkulunkulu. Manje sathana i-glorify yena. Emandla akho bekumele aglorify you. Your age, your young, your youth, kumele iglorify you. And ke mna bemfishesha kule category yebantfu labakhaliphile engqondweni. Libese ize iBhayibheli nanibathatha bese niyabathatha niyobafundzisa tifundziso taseBabylon, the language of the Chaldeans, the Babylonian syllabus. Bazalwane, kuthi umlongo emalana manje-ke ujola njani, udata njani, kuthi umlongo emalana manje-ke, but siyakwati lokho. Sathane uyakwati ukusithatha as young people, asithatha ayosifundisa. Wasathatha wangifundisa inombolo, ngathi nikele enombolweni. Abazalwane, i-gangsterism, it's a worship, akusisitayela. Nangitinikela khona, bengitinikela kuSathane kumnyameni, bamwami lunguSathane. Kuthandaza even lakamoya ngakucala ngisesekumnyameni i-gangsterism. Nangiba 28 ngishumayela ngile-mathathu ze-gangsterism, kuna 228 na 228 akudliwa amandulo nakubhalwa leli ntfo le. Buka-ke, buka intfo leyenteka. Sathane wamcolonize, nakangithatha Sathane wangibeka wase umfundisi. Nakuba inombolo le ntfo le nangiyibhala, kwamele ukuthi nakuba ngiyomsacrifice ngengane. Kugwaza umuntu akusiko kusakala, it is sacrificial giving. You are sacrificing by the blood. Lo mfana nakathathwa aka-grade 4, kuthiwa lena selikhenyanyana, lena se-26, se-27, se-grade 4, se-grade 3, noma le se-20. Nakathathwa lo mfana loyo, listen, we are exposing the tactics and the skills of the enemy. Nakathathwa lo mfana, into ekucala tawufundiswa is how to pray, just like the 12 disciples. Bafundi baJesu bambonela bonke, bathi manje-ke, "Father, teach us to pray." Into yokuqala ukuthi manje uthandaza njani, uthandaza njani. Bazalwane, yinto lemele kumele ningayenzi, but I'm exposing for the sake of these young people, ukuthi in these stages mina ngahluleka in my junior youth stage. Nangina-14 years ngathatha kabi, and nangina-14 years ngahamba nabo, ngaqhubeka. Oh, sengingisayitsheni mina, kunetitalaphi, sengingisayitsheni, sengisiphathimandla. Wena uhlalela umuntu wa-form 2, ulalela sayitsheni. Bengilandela igama lala, uyabona Daniel, nakwehla leli chapter, I think verse 5 noma verse 6, lithi emkhathini kwalamajaha bekunaDaniel, kunaHananiya, kuna-Azariya, kunaMishayeli. Uyeva lamagama lawo? Kude Abednego, kude Meshaki, kude bani futhi? Shedraki, magama aseBhabhiloni. Wase uthi manje-ke laba angibathatha, ngicela-ke niwaguqule magama abo. Sendawufikele Azaria, sendambita ngaMishayeli, Hananiya sendambita nga-Abednego. Why? La magama lawo sekasymbolize abonkulunkulu basebumnyameni. Your name is a meaning. Ngeke ube prime minister, Daniel, uphathe eBhabhiloni sengaguqula igama lakho kwabangani ngibheshazana. Kwamele ube ngibhesha. Lalele bantwana, ngicela ninginake, niwanake lamagama lebabitana ngawo. Ngasuka ngaqhubeka ka-form 3, senginaso manje form 4. Ah, sengingcile lapho, sengivele ngifisile nje, sengivele ngiphelile nje nami lapho. Ngathi kuthiwa yebetata kude, ngathi sengim-black devil. Nangivuka ngesikolweni ngiphethe insangu, ngiphethe ipikhwa, bathi ngisesikolweni. Imagine ngumfunzi lonjalo. I'm talking something leyenteka kimi, leyenteka kulamalanga. And while I'm talking it, this is a testimony. We overcame him by the word of our testimony and by the blood of the Lamb. And as we are talking, in the city, we are overcoming addiction. In the city, we are overcoming alcoholism. In the city, we are overcoming sexual immorality. In the city, we are overcoming the spirit of Gomorrah and Sodom. In the city, we are overcoming any form of gangster. It can be a Benjamin, it can be a Canaan, it can be a 28, it can be a 26. We are overcoming it by the blood of the Lamb. Shonamando kosate rimahasuyano. These are people, they are the chosen generation, they are consecrated, they are a peculiar people. They are chosen for God's glory, not for the dominion and the kingdom of the devil. No, labo baNkulunkulu labo. Ngeke baze bahambe leti ntfo leti. And if you are lost, you are amongst us. uNkulunkulu is speaking to you, go back to him. uNkulunkulu is reaching out to you now in the name of Jesus Christ. Uthi manje uNkulunkulu buyela kuye. Wa-overcome ngathi nga-form 4, ngaceda sikole nginemfuhlulu, ngititshela ukuthi mina ngoba ngiyaphasa ngiye enyuvesi. Bengifuna kuba ngummeli, babethi ngifuna kuba ngummeli osigebengu. Bengifitshela tigebengu ma-28 nanigana nishaya ama-heist kodwa la ngikhiphe. Mina bengummeli nele-office ngoba bengivakasha indaba nemafia. I've been educated that. Wathi uNkulunkulu wenzele ngiyayihliphita. Anything loyoyenta wentele igama lakho, uNkulunkulu uyayihliphita. Anything loyoyenta wentele igama lakho, ngoba uNkulunkulu uyayiconfuse. NeBhabheli wayiconfuse njalo. Wathi laba abasitatakhela idolobha for our, wathi ngiyayidestroya le nto. Kuthi loyo yena utentele ukuthi manje lo nanga form 5 masithetha ngacredita a credit, the no symbol was B. Buka, ngafika ngicetha nga-aplaya lapho ngoba befuna kuba ngumelaphi. Nga-aplaya lapho ngabuseni, nga-aplaya eNazarene, nga-aplaya enkuphi ebhale ngakithi eNgwane College. Lalela, bengi-aplaye kunye basuke ekhaya ngasitopha. Ngathi mina ngiyafika ngisazikwaluseni ngiyoba ngumele wezwana. Angiyati impilo after high school akusiwe baloko. It's a decision lengayindaba form two. Decisions decide destiny. What you will be is what you are now. If you have to change your future, you have to change your now. Manje le tendency, abantu abasha sicabanga ukuthi after that degree, that's what bangcono, after that graduation kahle. What you are now, you will be five times more after 5 years. And to change is not a weakness. It takes strength to see that I have to change this. Kunabantu abacabanga ukuthi kushintsha it's a form of weakness. Lalela, it takes strength. Ngangiqeda form 5, lalela, ngiyamqeda nje, nga-apply 3 months, level, yeah, it was 11 March 2017. Ngaboshwa, ngaboshwela insangu at the age of 17 years. Bangithatha le nguthe nabangithatha bangibopha, bengitshela indawo ejuvenile. Hawu, uNkulunkulu wakhatshela ufuna ngejele nebantu abadzala. Lalela, lalela, nangiyenta le mvumo yonke lena, bengingathi ngaplayela kwasiboshwa, bengingathi I'm buying a ticket to prison. Ukungena uthi manje ngiyajolajola data, ungathi uthi uyabuying a ticket to uyomikisela lika umbonele bekalalo lika uthi manje fu thani and sathane unike ama-strategies kulamalanga lawo. Wathi manje yena nicedza lokho, nitawuvele ninathe niwashele tiye, phindze ukuyitoperforma la. Aphelile amalanga lawo, ayaphela lamalanga lawo emanga esontweni lawo khona Ananias nabhululu wakhe bafa embi kwebandla. And babulawa yini? Babulawa kuqamba emanga embi kwabo. You have lied to the Holy Spirit. Ayaphela lamanga lawa, young people, la khona sitawuthi khona sibuya kuyojuma, sibuye sibe la. Give God the glory, give God the glory. Ayaphela. I'm speaking standing on the authority of the blood of Jesus Christ. Amen. Speaking for God's glory. In the name of Jesus Christ. Ayaphela lamalanga lawa. Ngike ngabona lokuyi apristi khathi worship, ngamangala le event, wathatha le timpahla wathi tsa. Baba sebambonya bomake noma yeah. Wathi tsa. Lo sisi nakahlabela nalala pastor setulo be worship, she's a worship. But impilo yakhe was not worshiping God. Abe-worshipa ngelithalenta ngelinye. Wanatsabula wathi manje-ke uyathi leti mpahla leti ngithengelwe ngumfana atika akusingcwele. Leti mpahla leti, le-dress lena ngithengelwe ngumfana, lamatiti lawo ngiwathengelwe ngumfana, le-necklace lena ngithengelwe ngumfana. Akabanjwanga ngumuntu. Young people, these are the days of God's power. God is purifying the church for the last move. God is raising an army that will walk in the garments of holiness, that will wear the garments of holiness. Mane, mane, mina ntothi khulumela lokusithandaza, isikhathi sami sesiphelile. Ngicela ungiphe 5 minutes sithandaza. Buka, nangiceda ngitestify, ngoba is not a syllabus. Buka, angitestify sifana. Buka, nangiceda sikole ngihamba ngaboshwa, bangigweba 9 years. And abantu abangigweba 9 years bekumele ngiphume ejele mne 23 September 2026. Bangigweba lapha enhlangano. Ngangena ngafike nomkhulweni. Akusiye amaloyo, akusiyibhadi. I chose prison in form 2. Mane it manifested mina ngiqeda sikole. Buka, ngathi nangiboshwa ngilaje, ngahlala laje. Ngahlala ngoba zobona ngumduzu. Base basibita enyuvesi. By the time basabita ngomsakadweni, basabita eredweni. Angatshela kusabitwa yini. Ngathi eredweni yalajele, kulalela iredio. Eredweni yalajele, labo lababonzela. Sicela laba labalandzelako baphathe bomatise babo bafike enyuvesi yakaNgwane. Mama mpilo lenhle Kevin. Ngila lomgaxa bhongo. Ligama lami mina lifuneka kuphi manje enyuvesi? But mina ngiye e-University of Swaziland, ngiya e-University of Life. Uyabona? Young people, nakathi amaswati datsona weve mthoyi, akusiyohlala esithini wente nje. Kukwi-moment in your life la khona you compromise to the standards. Ubone singacala lana ngingabhuca, ngabuya lana ngabhuca, kwenteka lokho. Kwabuya konke. Ngime abantu besikole ngixolisa ngento akasuthi ngiyaphenduka, ngiyathi angiphenduka. Ngilanza amawa amahlala embube bathi ngento akasuthi I'm changing kanti ngiyathi angishintshe. Kwabuya konke ukuthi impilo yami ngayilahla lapha. Kwaba ngaba sengitshela usebafethu bafuna kule-varsity madoda. Bathi noma bafuna kule-varsity, bafuna. Kunema bafuna ngikuphi manje varsity, varsity ngila. Kwamele simhla ngathi ukuthi lona years ngibamdonsa. And then bengimoshela into lencane, pharmacy possession of dagga. Manje lamaphoyisa abhala ukuthi manje-ke le ndlu i-gangster notorious emangweni urecruit abantwana into gangsterism. Wena ini. Wathi nakangibuka make Florence, angithi mina ngiphiwa kabuhle. Wana ngivele nje ebhokisini. Wathi mhlaba, wathi nakangithi mhlaba. Wabona nje angiveli ummango. Abona nje ukuthi angiveli ummango ngawuphela. That is why bebakhoshile seyini abazalwane bathi manje-ke ya. Nawutofika lapha ebhola bathi ufike usho ukuthi wena uyi-first offender indawo wake wadowa brown wena njani njani, hayi utawuthi ubuyele ekhaya nomunye bona athatha nje 9 years ngisaqhubeka phela mhlawumbe ukhulume le fire hey ngapho ngasasandla bendlo wehlisa lepuwa wathi ngede ngabe ngendlela ngabe ngendlela khona bethatha ama-fingerprint, lathathwa le tandla kanje, lathatha ngabe ngithatha le tandla ngabona khona ukuthi kufa i-destiny kwawa nje inyembeti kulova that's nje kusho tiwa lokwebhuku ama-fingerprint that's basohlala phumela ijima mhlawumbe uma begibela ijipinyane hayi nabafika lena ngibona jali yangibita lemkhulu ukuthi manje basuluko baso leyo namna sasibabona bakhanza ukuthi manje ngina-28 bese sengi-28 sengikabi ukuthi manje 28 ngala nara bathi on 28 kuyahana bongifake ma-2018. Lalelani bazalwane, bazalwane, labo bengasibhadi bekuyi-decision ngathi nje bangitshela sendawo kuma-2026 23 mina kuba siyolivangela ngabe ngikhona ngoba ngabe ndawuphuma next year ejele 23 September kusukela 11 March 2017. But noma ngikhuluma emandla esiphambano nesenteke empilweni yami, ngikhuluma the gospel according to my life. Ikhona the gospel according to John, ikhona the gospel according to Luke, ikhona the gospel according to, but nyalo ngicela khuluma the gospel according to mpilo lethu lele lenteke empilweni yami. By definition, the gospel is the power of God unto salvation. The gospel is the power of God, and I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. And that is why Nayaro, I will pray for these young people. Ukuthi Sathane ude sabelo kulaba. Ude sabelo kule generation le. Ngeke bafe premature lapha. No Herod spirit lesitawuphumelela ngala. No. Siyala nabo. Sibabiyela ngengadi. Noma leti taladi leti ngagcwele emaBenjamin. Siyala nalapho. BaNkulunkulu lapho. Batawendlula emlilweni leshabo bangashi baphumelela because they are pierced from within and without. Laba situkulwane saNkulunkulu. Ngaqeda sengiyadonsa lethi ejele 2 years bazalwane. Se 2017 ngadla 2018 ngadla 2019 ngadla sengigive uphile ngemfundo. I gave up ngemfundo, I gave up ngempilo yami. Ngathele wena ngawuphuma sengangibakho ngathi ngiyabala ngabona ukuthi ngawuphuma lana sengivele le bengivase ingqondo iyahamba because bengisolo ngingamukeli isiyalo ngoba senyuvesi yalo nale bengibehlule eklasini babele bo-restart abahamba baya bofunza bofunze mina ngaqhubeka ngavisika le jele. But laseyenteke mandla 2018 ngidonsa sigwebo awu uNkulunkulu wemusa wefika ngisejele ngisemkhathini wema-28 ngilijaji lema-28 ngibese titalabha tekugcina tema-28 ngifungile uyafunga na ungena kule mvole ukuthi linye lokungena kude lekuphuma na uphuma utawuphuma ngekufa batagwaza noma bakudubule. That is why many youngsters bengibakhansela konamhla bafuna kuyekela bathi sengisaba ngithi mina kuthi awuyadi yonke inombolo akusipho baba, it's a deception kuze ibuse wena. And ngase yabona lama-tattoo lawa ngifuna bathi ngase manje yabona sebaningi ama-options ukuthi ngiwasuse manje ngase manje inkinga kune-rule enkulu lethi linye lekungena kude lekuphuma batawuye ngabantu bathi akuphuma ngifuna bathi kuthi manje-ke kuyenteka ungene la kuthiwa manje-ke wangena awuphumi khona kubatawathi ngampilo lenhle ukuthi manje-ke kuyaphuma e-28. Mama, my ministry is for young people, especially those that are going through what I went through. Yekugcina ngalapho red carpet umpostoli wami. But mama, mama, those that are going through, yemnaka kuyaphunywa kule nto le. Nantu 28, nantu 28. It was cancelled by the blood of Jesus. It was rendered ineffective. The devil, the weapons, lebekawasebenzisa was disarmed. Sewusebenza le nto le. Not over this night. Ngamukela Jesu kwi-28 ngisemkhathini wabo wasimvalile First Corinthians 6:12. Wathiwa all things are permissible for you, but not all things are profitable for you. Uvumelekile kwenta konke lolo kwentako, mana kusikho konke lokulisiko empilweni yakho. Ngakhathi sibengivumelekile Job, bengivumelekile Isaka, bengivumelekile ba-28, mana kukabi lisiko empilweni yakho. Ngenta uNkulunkulu. And ngasimanta uNkulunkulu, guess what? uNkulunkulu wemusa ngabhala phasi ngathatha idayari. This, yabona le ncwadi, it was established in prison. It's a devotional book. Yeah. I'm writing a book about my life. uNkulunkulu wemusa ngithatha sisiphu. There are sermons and sermons lala. Lalela ngazana ngicela ungitshele. Into lebengayenta ngala le first page lengayibhala ngabhala ukuthi your pain will soon turn into joy ngisejele. Ngingathi indawo uphuma njani. I was a reject of the society. Ngasitobuhlungu lemva kona. Ngeke lo ngibulaza. Weva my pain turned into joy. uNkulunkulu wemusa lamawada lebengiwagijimisa, lamawada lebengiwaxosha. uNkulunkulu wetempilweni yawo wathi abangikhethe ngibe ngithishela la jele. Ngaba ngithishela ngafundisa e-National Institute. As a prisoner, ngahola 3750 ngenyanga ngolwa Ministry of Education. The qualification was not diploma in teaching, was not bachelor in education, it was salvation. Oh my goodness, my father. It was salvation. Bengimentoriswa ngu-one former head teacher lebenginaye eTuka Hall legend. Angimentorisha mfana ngisesemncane, mina ngibhayize sekumele ngisase-retirement. Wena usesemncane kakhulu, noma ungamdonsa ngo-9 years, utaphuma ube impact only if you remain in Christ. Delight in the Lord. Delight in angimentorisha. Bebakhona leyo baqualify, but ijele lasemanje we choose you. Le mali yaNkulunkulu leyo lebengiyibeka nje lanzile eMasuthu bengayisebenzi into eMasuthu. Bengingaya la bengiboshwa bengigqoka umsekane all half size 11. By the time bengigqoka size 7. Bengengathi ngifasa ihlangane kahle ngibuke. Lokhu nasengihambisa kokhufu akubonakala ukuthi wakhamba ukhufu. Lishaphoni ngemasudu mina ngithole ejele bazalwane. Ngithengela ngathi uJoy iyavuma lethu. Ah nawe songabantu benemona banishayela mva isandla. Wena ungathi awuboni manje. Yabo, Basimanje thina masudu uhamba tikolo, ngahamba tikolo, moving from school to school, from to ngikhuluma nje ngithi uNkulunkulu uyasinzisa etshwaleni, uyasinzisa egwayini, uyasinzisa enkhanukweni talelive, uyasinzisa kuko konke ijoko lelingaba zinsaleni yakho. Kusitakala abantu ngekuthi nje ngisho njalo uqhamuka umuntu umsashumayela athi mfana ngicela ufaka 10,000 in your life, angikwazi. Nomunye athi ngicela ufaka 5,000. uNkulunkulu wangipha imali lebengingathi ukuthi ngingayinalo ejele lenye ngiyayibona. Ngafundisa ngakha grade 7 solomfundisa ngoba sebenza ngifundisa 3 years, ngakha grade 7 ngikhiqita livula amasango emamerite bazalwane nge-qualification ye-salvation, nge-qualification ye-grace, that which you do not deserve. Nalithi iBhayibheli, Joseph found favor in the prison warders. It was me. Nakhuluma mina ngokuthi manje-ke from prison to the palace. Angikhulumi ngaJoseph, angikhuluma ngami. I know it. I know to be in the pit. I know to be in the pit. I know the plot of Satan. I know prison, but I'm dining with kings today. I'm in the palace, in the kingdom of God. Wait and see. Swaziland incane. It is for the word. I will be telling a story, nothing else. The story of my life. Ngaphuma ejele 2020, uNkulunkulu wakhansela 9 years to 3 years. Ngathatha le mali ebenginayo ngabita umbele. Ejele bese bangicela ukuthi ngihlale ukuthi ngingaphumi. Ngavuma nami ngathi ngiyohlala ngingaphumi. Base ngihlale ngingaphumi ngene i-degree, ngikhethe ukuthi ngifuna siphi isikole ngakangwane enyuvesi. Ngikhethe le course ngawufunza la nangiqeda kufunza batangiqasha kule qualification. Why ngabe ngiqhubeka ngisebenza ngona? Mhlawumbe bese ngekho ejele bese ngisemsebenzini. Nabanye bengibabuka lapha betiboshwa bantu lesiboshwa lesi ngoba sika-graduate kuba basifundisa. Lesi ngapha sikade ngashintsha le mindset, ngathi I'm no longer in prison. Bekumele ngendlule ejele ukuze lona graduate. Bekumele ngendlule ejele ukuze lona kwadi ibhale iphepha. Bekumele ngendlule ejele ukuze lona akhone kuya ka-form one. Ngabona lapho uNkulunkulu ngibikele bantu abanjengami. Ngaphenduka about half of the gangsters. I-ministry yami every Wednesday, akwendeki ngingakhanseli bantu lapha eNgwane Park e-FEA lapho bemaba, no. Akwendeki singakhanseli bantu labangu-five, less more than five, labahlushwa yinombolo. This is real, young people. Lesikubonela surrounding. Ngaphuma ejele 2020, uNkulunkulu wangibeka ekandleni. Ngasinabuyela lenguzeni, basingakusekubuyile. Asibona yini? Sokuya ngetitala. Ngathi sekubuya ngimusha kule kuKristu. Uyabona, sekubuya ngimusha kuKristu. Bangibalekela ngakhwesha. Base uNkulunkulu ngibeka esandleni segrace ababe bami. Bathi, "Mfana wami, be your father." Wathi, "Buya uhlale nami, ngina 6 yabantwana laba wesi-7." Ngahlala naye, ngahamba naye wesi-5 iminyaka, ngihlala naye, ngihamba naye. Ngingengikho ukuthi manje le grace that is upon me is rubbing upon to me for God's glory. Unkulunkulu le degree lebekalahlekile ngiyayenta nyana, I'm doing Bachelor of Arts lapha e-theology. Ngibhadalelwa nguNkulunkulu ebazalwane, akathi ngibhadalelwa ngubani. Ngese ngikhombe ukuthi ngibhadalelwa ngubani. NguNkulunkulu. Yonke impilo yami yaku. And I'm walking in my purpose. I want to pray. In the name of Jesus Christ, the Son of God. This is the verse lesifundile kuHebrews, lahlani konke lokusinzako, nilahle sono nalesi, nilahle nale sono lesi lesintungelete njengelwandle. Bese niyagijima nibuka kuJesu. I want to pray with you. Let us close our eyes with all due respect. Oshamando Kosat. Ilabalo Shekema. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hebrews 12. Lay aside every weight. This is what I did in prison. I lay aside gangsterism. I lay aside substance abuse. I lay aside alcohol. I lay aside every weight. And then I began to run. Your destiny is like a race. You cannot run naleti leti. Ngeke ukhone ukugijima naleti leti. And looking unto Jesus, who is the author and the finisher of your faith. For he endured the cross because of the joy that was set before him. Ngifuna nje kuthandaza nawe. Leli ngifuna kuthandazela kulolu manje ke lay aside. Oh my God, and while our eyes closed. Lele ngikhuluma naye ngenteka futhi sasisi so. But this is a Sunday school day. God is talking to you. Oh Shakamanda Koriba Hasuya. Lord Jesus Christ, deliver this young person. Lord Jesus Christ, deliver this young soul from the grave. You sent forth your word and your word delivered them from the mouth of the grave. If you are here and usimanje uNkulunkulu, I lay aside this weight, young sins. Ngicela kuthandaza nawe. Ngicela kuthandaza nawe. While our eyes closed, just stand on your feet where you are. I want to pray with you in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. God bless you, my sister. While our eyes are closed, bazalwane, with all due respect, God bless you, my sister. While our eyes are closed, Ishukamando riwa hasuya, Ishekamando.